ʻApiaki. Mālō e mana. Oh, but Jesus, I surrender. All to thee I freely give. I will ever love and trust him in his presence daily live. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. Ko e kaveinga lotu ʻo e pongipongi ni, ke tau kamata mo e ʻEiki. Mou mahaki ʻoua ē ʻa e ngaahi fonua kotoa pē, tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. Mou hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi, hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻo e ʻuluaki houalotu ʻo e uike haʻamo ʻo e 2022, ko hono 234 e himi, 234, ke tau hiva. Hiva ki he ʻEiki lahi, ko Sihova ia, hiva pea fakafetaʻi ʻi heʻene ʻofa. Mālō. Hiva ki he ʻEiki lahi, ko Sihova ia. Hiva pea fakafetaʻi ʻi heʻene ʻofa. Haleluia, haleluia, haleluia kia Sīsū. ʻI he hā ʻetau moʻui ki he taʻu foʻou ni. Pea kuo ne toloi hotau ngaahi ʻaho, pea kuo tau lavaʻi ʻa e taʻu foʻou. Pea kuo ne toloi hotau ngaahi ʻaho, pea kuo tau lavaʻi ʻa e taʻu foʻou. Haleluia, haleluia, haleluia kia Sīsū. ʻI he hā ʻetau moʻui ki he taʻu foʻou ni. Ke ke maʻu ʻa kimautolu ʻi he taʻu foʻou ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū ko homau Huhuʻi. Ke ke maʻu ʻa kimautolu ʻi he taʻu foʻou ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū ko homau Huhuʻi. Haleluia, haleluia, haleluia kia Sīsū. ʻI he hā ʻetau moʻui ki he taʻu foʻou ni. Veesi fakaʻosi, ke mau tupu ʻi he tui pea mo e ʻofa, pea mau māʻoniʻoni ʻi he ʻAfiona. Ke mau tupu ʻi he tui pea mo e ʻofa, pea mau māʻoniʻoni ʻi he ʻAfiona. Haleluia, haleluia, haleluia kia Sīsū. ʻI he hā ʻetau moʻui ki he taʻu foʻou ni. Ke tau lotu. ʻE Sihova Sāpaoti, ʻi he Hau ʻo e ngaahi hau, ko ho taloni ʻoku tuʻu ʻi hotau kakapafau. ʻOku mau kau mo e kau ʻāngelo he hiva taʻetūkua, mo fai ʻa e fakamālō atu ki he Tupuʻi ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, pea ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e Hau taʻeliua, pea ʻoku ke pule aoniu ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko e kamataʻanga, pea mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa ʻo e māmani ko eni. ʻOku mau kole fakamolemole ʻi ho ʻao, koeʻuhi ko ʻemau fai angahala mo e ngaahi talangataʻa ʻoku mau moʻua fakaʻaho ai. Fakamolemoleʻi kimautolu heʻemau ngaahi tōnounou ʻo e fonongaʻanga, ʻa ʻemau ʻalu mo foki mei he ʻAfiona. ʻOku ke ʻofaʻi pē kimautolu he ko hoʻo fānau. ʻIo, ka ko e tumutumu hoʻo ʻofa, ko e foaki mai ho ʻAlo pē taha ne fakatupu ke ne pekia, kae lava ke huhuʻi ai ʻemau ngaahi angahala. Fakafetaʻi mo e fakamālō ki hoʻo ʻAfio, ko hoʻo tauhi ʻofa kuo fai ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa Mafuaola mo ʻUngaola, Pakisonasi mo haʻa tauhi fonua. Fakafetaʻi ko hoʻo tauhi ʻofa ʻoku fai ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga, Sione Uaisele Manuokafoa Tuʻakoi, pehē ʻa e ʻofa mo e tauhi ki he faifekau ako, Makalofi Kakala. Heʻikai ngalo siʻemau tangataʻeiki faifekau mālōlō, Fifita Mālohi Langoia. Koeʻuhi ko e umoumataha mo e fepoupouʻaki ʻi he ngāue ʻa hoʻo lotu. ʻOku mau hapai hake ʻa e kaveinga lotu ʻo e pongipongi ni, ke mau kamata mo e ʻEiki ʻi he taʻu foʻou ni. Tau fakafetaʻi kuo tau ikuna ʻa e taʻu kuo ʻalu atu, ka tau toe kamata ha taʻu foʻou ʻe taha. Tau toe fakafetaʻi he faingamālie ke tau toe fakamoʻoni ʻetau falala ki hotau ʻOtua, ke tau tukupā ke ne kei pule ki heʻetau meʻa kotoa. Ke tau hūfia ke fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau tui mo e ngāue, pea ke tau fakafoʻou ʻetau tukupā ke pule mo tauhi mo ne tataki ʻetau fononga he taʻu foʻou ni. Mau lotu atu ke tāpuaki mai ʻa e faifekau ʻo e vāhenga mo hono kiʻi fāmili, ke ne maʻu mo hifo mai hoʻo kelesi, koeʻuhi ko e ngāue mamafa kuo ui kinautolu ki ai, ke nau hoko ko e sevāniti lototō he fai ʻa hoʻo ngāue. Tāpuaki mai ʻa hoʻo faifekau ako mo hono kiʻi fāmili he ngaahi poupou ʻi he ngāue ʻa hoʻo lotu, ke na kei maʻu ivi ʻi he fonongaʻanga ʻo e taʻu foʻou ni. Fai tāpuekina mai siʻi tangataʻeiki faifekau mālōlō. Tuku pē ke ne kei fakatōtōlaʻā ʻi ha langi ʻoku maʻa. Toe ʻomi kiate ia ha ngaahi ʻaho lahi, koeʻuhi ko e teu ʻo e hala fononga mei taimi ki ʻitāniti. Mau lotu maʻa siʻi kau sētuata ʻo e ngaahi siasi Mafuaola. Tuku ke nau tui mo falala ki honau ʻOtua, ke taki fononga pea ke ne pule ʻi heʻenau ngaahi moʻui ʻi he taʻu foʻou ni. Mau lotu maʻa e sea ʻo e association, kau sekelitali mo e toenga ʻo e kau maʻu lakanga ʻo e ngaahi siasi Mafuaola. Tuku ke nau fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi he taki fononga ʻo e taʻu foʻou ni. Pea ke nau tui mo fakahā ʻa e maʻa moʻoni ʻenau ngaahi ngāue ʻi he fakahoko fatongia ʻo e taʻu ko eni. Tāpuaki mai siʻemau ngaahi fānau, he ko kinautolu ʻa e kahaʻu ʻo e siasi. Mau lotu atu maʻa kinautolu ʻoku nau tākoto ʻi he mohenga ʻo e mamahi. Mafao mai ho toʻukupu fai fakamoʻui, pea pehē kiate kinautolu ʻi he ʻapi pōpula na, ke aʻu mai hoʻo fakamaama ki honau ngaahi loto, pea ke fakavave ha taimi ke nau tali kakato ai koe Sīsū ki heʻenau ngaahi moʻui. Mau lotu mavahe koeʻuhi ko e mahaki fakaʻauha ʻoku lolotonga tō ʻi he māmani ko eni. Fai tāpuekina e kau taki ʻo e ngaahi puleʻanga, kau toketā mo e kau neesi, ke nau kei maʻu ivi ʻi he fakahoko fatongia ke maluʻi ʻa e ngaahi moʻui ʻa e kakai ʻo māmani. Ko ʻemau lotu ia ʻi he huafa pē ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ho huafa. Ke haʻu mai hoʻo pule, ke fakahā ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi he langi. Pea ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki he ʻaho ni, mo ʻemau ngaahi angahala. Te u fakaongo atu ʻa e kaveinga ʻo e houalotu ʻo e pongipongi ni, pea mo hono lēsoni huluhulu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene tuku ke tau ikuna ʻa e taʻu kuo ʻalu atu, pea toe kamata ha taʻu foʻou ʻe taha. Tau fakafetaʻi he toe faingamālie ke tau fakamoʻoni mo fakahā ʻetau tui mo falala ki hotau ʻOtua ʻoku moʻui ʻi he taʻu foʻou ni. Pea tau tukupā ke ne pule ʻi heʻetau meʻa kotoa. Huluhulu ia mei he tohi ʻEkisoto, vahe 15 veesi 2, mo e Saame 100, veesi 3 ki hono 5. Ko hoku mālohinga mo ʻeku taʻanga ʻa ia, pea kuo ne hoko ko hoku fakamoʻuiʻanga. Ko hoku ʻOtua eni, pea te u fakamālōʻia. Ko e ʻOtua ʻo ʻeku ngaahi kui, pea te u fakahikihikiʻia. Saame 100, veesi 3 ki hono 5. ʻE ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi, hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea ʻoku tuʻu ʻene fuakava ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Ko e himi hono ua ʻo e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi hono 643 e himi. 643 e himi. ʻOiau ʻa e ʻofa tauhi ē, he taʻu na kuo tau māvae. Lahi ʻa e ngaahi faingataʻa, lahi ʻa e feinga mai ʻa mate, fou ʻi he afi mo e vai, naʻe fēfē ʻetau hao mai. Talaʻehai naʻe faʻa lelei ʻetau tokanga mo ʻetau lotu, lahi ʻa e afe mei he hala, ʻa e maumau lao mo e taʻetotonu, fonu he kovi ʻa e moʻui, taau ʻa e mate ko e foʻui. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻetau moʻui hao mai, he ka ne fakangata hē, tonu pē ia ʻene fai, nofo pē ʻa e angahala mo e fakaʻamua mei faʻitoka. Veesi fakaʻosi, tau kau ke fakamālōʻia ʻa e ʻofa ē ʻa ʻAtonai, ʻa e monū ʻo ha taʻu foʻou, mo e faingamālie kaungā fakapapauʻi he taʻu ni ē te tau moʻui maʻana pē. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e ʻofa ē ʻa ʻAtonai, ʻa e monū ʻo ha taʻu foʻou, mo e faingamālie kaungā fakapapauʻi he taʻu ni ē te tau moʻui maʻana pē. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e fānau mo e fanga mokopuna ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu mo Mafua Ola, Fakisonasi mo Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau Makalofi Kakala. Tapu ki he setuata lahi. Fakatapu atu ki he ongo setuata, pea pehē ki he ongo sekelitali ʻa e siasi, kae ʻumaʻā ʻa e siasi hono kotoa, aʻusia ʻa ʻetau fānau ʻi he pongipongi fakakoloa ni. Kae ʻatā muʻa mo au ke fakahoko ʻa e houa lotu ʻuluaki ʻo e uike haʻamo ʻo e taʻu 2022. Kuo u lau ko hoku monū ʻa e koloa kuo ʻomi moʻoku ʻi he uike haʻamo ʻo e taʻu ni. ʻOku te lau monū, pea te fakafetaʻi ʻi he kau hoku kiʻi fāmili ʻi he lau ʻi he 2022. ʻI he fakahekeheka ʻo e vaka ʻo e siasi. Kau foki ki heʻeku lēsoni pea mo hono ngaahi huluhulu. Ko e lēsoni huluhulu meia ʻEkisoto, ko e hiva fakafetaʻi ʻa Mōsese mo e haʻa ʻIsileli ʻi hono fakahaofi kinautolu mei he kau sōtia ʻa Felo, pea ko ia pē, naʻa nau kolosi moʻui foki ʻi he Tahi Kulokula, ka ko e tofahala pē ia ʻa Sihova. Naʻa tau fononga mai ʻi he 2021, lahi ʻa e ngaahi faingataʻa, pea mo e ngaahi ʻahiʻahi, pea toe hake mai ʻo toe lahi ange ʻa e Kōviti 19, ka naʻa ne kei fakahaofi pē kitautolu ʻi heʻene tauhi mo ʻene ʻofa ki he ngaahi fāmili ʻo e siasi. Tau fakafetaʻi kia Sihova, tau fakafetaʻi mo hiva, haleluia. Naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi hono fakahaofi kitautolu ʻe Sihova, ka naʻa ne toe tofahala foki ʻo tau tūʻuta moʻui ai ki he 2022. Tau fakafetaʻi mo haleluia. Ko e teau ʻo e ngaahi Saame, ko e Saame ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻi he ikuna. Pea lava lelei fatongia ʻoku ne uki kitautolu kotoa pē ke tau fakafetaʻi ki hono ʻao mo e kaikaila, he ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku fakatupu pea tolonga mo tuʻumaʻu ʻene ʻaloʻofa ʻi he toʻu tangata kotoa pē, pea ko kitautolu ko ʻene kakai kuo tau ikuna ʻa e 2021, pea ke tau fakafetaʻi mo haleluia. Siasi, fakafetaʻi ki he ʻOtua ke tau ikuna ʻa e taʻu kuo ʻalu atu, pea toe kamata ha toe taʻu foʻou ʻe taha. Fakafetaʻi ʻi he toe faingamālie ke tau fakamoʻoni mo fakahā ʻetau tui mo falala ki hotau ʻOtua ʻoku moʻui ʻi he taʻu foʻou ni, pea mo tau tukupā ai pē ke ne pule ki heʻetau meʻa kotoa pē. Ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Ke tau hūfia mo fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi he tui mo e ngāue, pea mo e fakafoʻou ʻetau tukupā mo hotau ngaahi fāmili, ke pule mo tauhi mo ne tataki ʻi he taʻu foʻou ni. Teutalōnome vahe 6, veesi 4 ki hono 5. Pea mo e tohi palōfita Hōsea, vahe 10, veesi 12. Fanongo mai ʻa ʻIsileli, ko Sihova, ko e taha ʻi Sihova ia. Ko Sihova, ko hotau ʻOtua, ko ia ʻoku ne fai ʻa hono tauhi kitautolu. Pea te ke ʻofa ki he ʻEiki, ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, mo e kotoa ʻo ho laumālie, mo e kotoa ʻo ho ivi. Hōsea vahe 10, veesi 12, fai hoʻomou tō ke tupu ko e māʻoniʻoni, fai hoʻomou utu ke hoa mo e ʻofa. Keli maʻamoutolu ha potu foʻou, he kuo taimi ke tau kumi kia Sihova, kae ʻoua ke ne hoko mai ʻo fakaʻuha māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Tau kamata ʻa e taʻu ko eni, ʻaki ʻa ʻetau ʻofa ki hotau ʻEiki, ko hotau ʻOtua, ʻaki ʻa e kotoa hotau loto, mo e kotoa hotau laumālie, mo e kotoa hotau ivi. Ko e fakamuʻomuʻa ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Ko e lēsoni huluhulu meia Hōsea, ko e uki ia ke tau hūfia, ke kamata ʻaki ʻa e taʻu foʻou ni, ʻa e fai maʻa mo moʻoni ʻetau ngāue, pea ʻoku tau fakatuʻamelie leva, ko ʻetau utu taʻu lolotonga ʻo e taʻu, ʻe hoa mo ʻetau ʻofa ʻia Sihova. ʻOku tau tō, kae fakafua ʻe Sihova, pea kuo pau ke fakaʻuha mai ʻe Sihova ʻene ngaahi tāpuaki, ke tau ʻinasi ai, lolotonga ʻetau fononga ʻi he taʻu foʻou ni. Ko ia ai siasi ʻo e ʻEiki, tau pea tali mai ʻetau lotu. Tau hūfia ke fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau tui, mo e ngāue, mo e fakafoʻou ʻetau tukupā, mo hotau ngaahi fāmili. Ke pule, mo tauhi, mo tataki ʻe he ʻOtua ʻi he taʻu foʻou ni. Tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻOtua mau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Māfimafi mau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Ko e ngaahi tui, mo e ngaahi ʻEiki. Koloa, mo kau he lau he ʻuluaki lotu. ʻO e hui ki haʻamo ko mau kau. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he ʻofa taumamaʻo ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke tuku maʻa kimautolu ʻa e kamataʻanga ʻo e uike haʻamo ʻo e taʻu foʻou ko eni. Fakafetaʻi ʻemau moʻui, Tamai, fakataha pea mo e muʻa lotu. Ne fakanofonofo homau pongipongi. Fakafetaʻia. Mau hiva haleluia. Mau hoko mai ki he taʻu foʻou. Mau kamata pea mo koe Sīsū. Mau kamata pea mo koe Ko e mau aʻusia mo e fakahekeheka homau Taha ko e mau moʻui mo e meʻa moʻui hono kotoa pē ʻi māmani ʻoku mau ʻi ai. Mau ʻoku kei tuku faingamālie maʻa kimautolu ʻEiki ke fakatonutonu ʻemau ngaahi moʻui, hiki fla, mau kamata Kei tauhia kimautolu kei pē mai ai. Mau taki taʻu foʻou. Fāmili. ʻO ngaahi loto fakafoʻituitui ʻEiki. Hanga kiate koe. ʻApikina mai siasi. Ngaahi loto fale. Mau hapai ki ho Laumālie. Ke ke kei pule pea ke tauhi. Ke hoʻo folofola. Ko ia e kau. Fakamolemole ʻEiki. Tokoni ʻEiki ʻo mau ngaahi loto, fakatonu homau ngaahi loto. Fakaʻatā ʻemau fakakaukau mo e meʻa hono kotoa. ʻEiki, ʻi heʻemau fononga, te mau hau. Taʻanga, ko eni, molemole ā. Liʻaki ʻa e ngaahi meʻa motuʻa. Fakataha ʻo e taki lotu. Molomolo muivaʻe. Tauhi kiate koe ʻaki e loto ʻoku hangamālie. Ko ʻemau fakafetaʻi ʻEiki. Kalaisi ko ai. Tāpuekina mai e fatongia ʻa e fefine, hoa e faifekau pea mo e teu e fatongia mamafa ʻa e fefine, fai tāpuekina fakamāmangia. Fakakaukau, ko mai e hoko pē folofola ʻa e ʻAfiona ke koto moʻui. Ke hoko e uike haʻamo ko mau kamata. Ke mei te mau nofo maʻu ai ʻiate koe he taimi hono kotoa pē. ʻEiki, fakakakato mai loto ko hake atu. Ua fakuna pē ʻo Sīsū Kalaisi mau ʻEiki Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Ko koe ʻa e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Pea mau fakafetaʻi ai he ʻaho pea mo hono fakakoloa, tā e homau ui, homau houa, pea mau ʻunuʻunu mai ki Saione ni. Ko ke fakatapui ke fai ai ʻemau fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻAfiona. Neongo ʻoku ʻikai ke mau kei ʻi he anga maheni, ka mau ʻi he ope pē, ʻo fakafetaʻiʻaki kimautolu he tekinolosia kae fakafetaʻi. ʻO feʻuhiʻaki ai pē homau ngaahi laumālie, ko e ʻuhinga ko e ngāue mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Koloa pea fakakoloa e ʻaho pea mo hono founga, e pongipongi fakakoloa ko eni, mau fanongo hake, ʻoku tala mai ko e hikinga ʻuluaki eni e uike haʻamo, homau siasi, e ngaahi Mafua Ola, tautefito ki homau kiʻi potu siasi ni, mo e faiʻanga lotu, Kaukau Ola, Mafua Ola ua, hikinga ʻuluaki eni, pea mau fanongo hake, ko e hoa ena ʻo e setuata lahi, ʻoku ke fai homau takitala, mo hono fakamaama kiate kimautolu e kaveinga, kae ʻumaʻā hono ngaahi folofola, ko hono fongi kimautolu, ʻuluaki ke mau fakafetaʻi ko e ʻuhinga pē ko ʻemau tūʻuta moʻui ʻa e taʻu foʻou ni. He ʻikai pē ke mau fiu pe pahi ʻa ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau lotu, ʻemau haofia mai kimautolu, neongo ʻoku tala mai he poto e tangata, ko ena e kolona, pea mo e Kōviti 19, kae fakafetaʻi ʻi loto homau tangata, ʻi loto mo homau laumālie, ke lahi ange pē, pea pule ange pē ʻa e ʻAfiona ki he meʻa kotoa pē. Pea fakafetaʻi ʻemau moʻui, ka tau kamata pē mo e ʻAfiona, kuo tō e ngāueʻanga ia e taʻu ko eni ʻoku mau fononga ai. ʻIkai ke ngata he hūfia kimautolu, he mau fakafetaʻi he ʻaho ni, ko e ʻuhinga pē ko e tui totonu, ko e ʻuhinga pē ko koe Sīsū. ʻA hoʻo pekia he funga e kolosi, mau lave ai, he lau ai he kau, pea mau kau he lau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata he konga ua ʻemau lotu he ʻaho ni, fakaʻamu ke mau hūfia kimautolu, ke mau tauhi ai pē ʻa e moʻoni ko ia mo fononga ai pē ʻiate koe Sīsū, ʻi he taʻu ko eni, ʻoua ʻe tuʻunga ʻi haʻamau ngū mo haʻamau poto, ʻe ʻauta e fonongaʻanga e taʻu lōloa kuo mau kamata ni, kae ʻumaʻā hakenga e taʻu foʻou ko eni, ka tuʻunga pē ʻiate koe Sīsū, ʻa ʻemau fononga ʻEiki. Pea ko ʻemau lotu ia ke tāpuaki mai siʻi hoa e setuata, Lois Metuisela, ʻi he niu vakai, fai homau takitala kimautolu he ʻaho ni, kae ʻumaʻā hono mānava kuo tō, mau lotu ia ke tāpuekina kimautolu. Siʻi setuata, ongo setuata, kae ʻumaʻā e ongo sekelitali, kae ʻumaʻā e toenga e siasi kotoa pē. Aʻu atu ai pē kiate kinautolu ʻoku nau mamata mai he ope, ʻEiki, mau kau fakataha ʻi he fakafetaʻi pea mo e hūfia koeʻuhi ko e taʻu foʻou, kae ʻumaʻā e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne kei vilingia pē ʻi taumuʻa ke fai ai e taki fononga maʻa kimautolu. Tāpuekina hoʻo kaunanga fakaivia, koeʻuhi ko e ngaahi fua fatongia mo e tokoni mo e poupou ki hoʻo setuata, mo e ngaahi fatongia he siasi kae ʻumaʻā e fāmili. Kae meʻa tēpū ke kei tuʻu ke malangaʻi ʻa e kosipeli ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina fakataha kaunanga e mānava kotoa, ongo setuata, kae ʻumaʻā e toenga e siasi mo kinautolu, ngaahi fāmili, kaungā fononga ʻoku nau meʻa mai he ope. Teu atu ai homau laumālie ki he efiafi na ki he hikinga hono ua e uike haʻamo homau kiʻi siasi ni. Teuteu ki ai homau laumālie. Ko e tāpuaki ia pea mo ʻiate kimautolu pē he ʻaho ni pea tau fononga pē mo e ʻAfiona mo e kaveinga mo e fono folofola. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Te fakamālō, ē? Ka toki fai ʻetau himi tuku. Mālō. Mālō. ʻOku ou tuku atu e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko e fakafaingamālie ʻo e ʻaho ko eni mo e uike haʻamo ko eni. ʻOku ou tuku atu e fakamālō atu kiate koe Loisi, ko e hoa setuata lahi. Koeʻuhi ko hoʻo fakatātā ho taimi ka ke fakakakato e fatongia naʻe ui he ʻEiki kiate koe. Ko e talamonū ia ʻa e siasi kiate koe mo e faifekau e potungāue, pehē ki he faifekau ako, kiate kimoutolu pehē ki he setuata, pehē ki he ngaahi fāmili e siasi, Mafua Laua. ʻOku mau lau monū lau tāpuaki ai. ʻI he mānava kuo tō mo e akonaki ʻoku fakahinohino he ʻaho ko eni, tau kamata lelei mo e ʻEiki hangē ko ia ʻoku tau kamataʻi he pongipongi ko eni. Pea ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi kiate koe, pea pehē ki he fāmili, koeʻuhi ko e fua fatongia he ʻaho ko eni. Ko e failotu ʻa e efiafi, ko e hoa ia faifekau. Failotu ʻa e efiafi, mo meʻa pē taimi. Hangē ko ia ʻoku ou fakamālō atu he ngaahi meʻa kotoa pē. Pea ko eni ko ʻetau fononga pē eni. ʻA eni pē eni ʻoku tau fanongo pē he ope mo e ngaahi tataki kuo tau fai. ʻOku ʻoatu e fakamālō kiate koe Loisi. Pea pehē ki he faifekau ako. Tataki kuo fai mo e uike mahuʻinga ko eni kiate kitautolu. Fai ai ke tau tō taʻu mo e utu taʻu, ke tau fononga lōloa he taʻu ko eni. Ke maluʻi kitautolu mei he mahaki ko eni. Mo e meʻa ʻoku hoko he fonua ni. ʻOku tau fakamālō pē ki he ʻEiki ʻene kei ʻomi e faingamālie kiate kitautolu. Ke tau kei fanongoa ʻene folofola. ʻO fai ʻaki ʻetau fononga pilikimi he fononga ko eni. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea mo e fakamālō. Mālō. Mālō. Teʻeki ai ke fai ʻetau himi tuku, ʻoku ou fie puke ʻa e faingamālie ko eni, ke ʻoatu ha fakamālō mavahe, koeʻuhi ko e kiʻi talavou siʻi, ko Tēvita Lātūhoi, kae pehē ki siʻene ongo kui, Tulikaki Lātūhoi, kae pehē kia Vaimoana Lātūhoi, ko e aʻutaki mai ʻa e feilaulau ʻa e kiʻi talavou ko eni, ko e fakahounga ʻa e houa lotu ʻuluaki ʻo e uike haʻamo ʻi he taʻu ko eni. ʻOku fai ʻa e fakamālō lahi atu kiate koe Tēvita. Tauange pea mo e ʻOtua Māfimafi ke ne tāpuakiʻi koe, ke siʻo kahaʻu, ke ke maʻu ha moʻui fiefia ʻi hoʻo kahaʻu pea mo ha taʻu fonu, monūʻia mo kelesiʻia ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. Fakamālō atu meiate au kae ʻumaʻā hoku kiʻi fāmili. Tau lotu ʻi he pongipongi ni, ko hono 655 himi, 655, ʻE ʻOtua Māfimafi, poto mo e aoniu, ko e hala ʻo e moʻui ni, fele mo tāmaki fuʻu, ke ke taki ʻa e fononga, ka mau nonga pē mo ū. Ke Veesi fakaʻosi, Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ke fai ho faiva ē, fakaivi, fakalelu, fakamaʻa ʻa e laumālie, he ka ke ka ofi mai ai pē, ofi ai ʻa e fiemālie. Kātaki ke u fakaongo atu ʻa e houalotu efiafi, ko e tui mo e ngāue ʻa e Kalisitiane. Fakafetaʻi, koeʻuhi ko e meʻaʻofa ʻa e kovinānite fakaʻotua, ʻoku fai ʻaki ʻa e tui mo e tauhi tui ʻa e Kalisitiane. Ke tau fakafetaʻi, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi tokāteline ʻo e tui fakaʻaposetolo, pea mo ʻetau kau malangaʻaki mo e tui ki ai. Lēsoni huluhulu, Mātiu vahe 28 veesi 19 ki hono 20, Kalētia vahe 4 veesi 4 ki hono 7. Ke tau hūfia, ke tauhi maʻu ʻa e tui totonu, pea ke maluʻi kitautolu mei he ngaahi ʻahiʻahi ʻa e tēvolo. Ke hoko ʻa e fakahinohino kotoa pē ʻa e Tohi Tapu ko ha maʻuʻanga fekau moʻui ʻa e fāmili, pea ke moʻui fakatohitapu ʻa e tokotaha kotoa pē. Huluhulu ia mei he 2 Tīmote, vahe 3, veesi 14 ki hono 15, pea mo e tohi Ngāue, vahe 20, veesi 28. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku pē ia mo ho siasi ʻi he pongipongi ni, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. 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 Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō Loisi. Mālō, mālō ʻaupito Loisi, mālō Setuata, mālō e lava ʻetau lotu he ʻaho ni. ʻOku ou tui pē ko e sīpinga pē ia ʻetau fononga atu, ʻetau kiʻi lotu, tau tui tau maʻu pē kelesi pea mo e tāpuaki pē, tau kiʻi tangutu hifo pē heni, ʻi he ope, fakakakato ʻetau ngaahi fatongia. ʻA ia ko e fakamanatu pē hangē ko ena ʻoku fai he Setuata, fakamanatu pē, tonu pē ko e hangē ko e efiafi, ko e 7. 7 tau kamata ʻetau lotu ʻa e efiafi. ʻOku tonu ke tau hū kotoa mai kitautolu he 6. Ko e 6 tau hū kotoa mai. Toe miniti ʻe 20 hangē pē ko ena ʻoku kiʻi tā sīpinga ʻanenai, ko e faingamālie ia ʻa e ongo Setuata, ke na fai ʻa e lotu, kiʻi lotu kamata, lotu nounou ʻaupito. Lotu kamata, kau mai talitali lelei kitautolu, he ko ʻene toe kuatā pē, ko ʻetau hiva tali lotu ʻi pē ia ʻo aʻu ki he kamata, ē? ʻOku ou tui pē ko e kiʻi tā sīpinga pē ʻanenai, ko e ʻuhinga ko e talitali e failotu e ʻaho ni, ka ʻoku ou tuku atu ia ki he Setuata ʻa e efiafi, manatuʻi ko e toe 20, toe 20 ki he 7, kiʻi lotu siʻisiʻi pē, nounou, ʻomai kitautolu, and also pē ko e fakatokanga pē kitautolu, kapau te ke toki hū mai koe, ko e toe 20 mo e toe kuatā, fakamolemole heʻikai ke mau toe fuʻu pehē atu mālō e lelei atu, te mau kiʻi taʻataʻalo atu pē ko e ʻuhinga kuo ʻosi kamata ʻetau lotu. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga kapau ke fe hū mai ʻo fakalea mai, hū mai koe kimuʻa he 6, kimuʻa he houa 1 kimuʻa, tau talanoa ai, he ko ʻene toe 20 pē, ko e faingamālie ongo Setuata. Hangē ʻoku tau ʻai pē sīpinga ko ē ʻetau faʻo mau pē ki ʻōfisi, fai kiʻi lotu ai pea tau toki foki mai ai, ē? Toe kuata, tau hiva tali lotu. Kae kehe, ko ia pē, fakamālō atu Loisi, ʻoku ou tui pē kuo ʻi ai ha talitali lelei ia ʻo e kiʻi vai māfana lelei ʻo ʻetau talitali ʻetau lotu he ʻaho ni. ʻIo, ʻoku ou tui pē ʻoku tonu pē ʻoku maʻu ongo Setuata ko e 7, ē? ʻA ia ka tau ko ʻoku maʻu ia ʻaneafi he tala ʻa e faifekau, ē? ʻA ia ko ʻoku tau pule pē tau taimi ko ʻoku pē ke ʻai ki he. Tau ʻai. ʻIo, ʻoku pē pē ke tuku pē ki he 7, ngaahi ʻoku taimi lelei pē 7, ʻio kei ʻaho lelei pē. Ko e 6 tau noa ē kapau te fe sai ē ke tau ō ki falelotu, ka ʻuhinga foki tau ʻi heni, ʻoku ou tui pē au ko e 7 faingamālie lelei pē ia. ʻE lava lelei e kakato e ngaahi meʻa kotoa pē, ko e ʻuhinga ke ʻoua ke ke haʻu koe ke tau lotu, ʻoku ʻikai te ke toe tuʻu holo, mo toe ʻalu takai holo ki ha feituʻu, ke tau ʻosi maau kotoa ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē, ē? Sai pē 7, ē? Ono, ʻosi talitali, ʻoku ou fakamālō pē ki he ongo Seitali. Ko e ono ʻoku na ʻosi ʻi heni kinaua talitali kitautolu. ʻOku ou tui pē ko e meʻa pē ia talamonū atu ki he siʻi failotu ʻa e efiafi. ʻA ia ke mou hanga ʻo lea, mou meʻa atu ā ha ngaahi fatongia e ʻaho ni. ʻOku mou meʻa mai he kuo ʻi ai haʻatau tī, pe ko haʻatau vai māfana, ʻoku tau takitaha. ʻIo, talamonū atu ʻa faifekau. Mālō Loisi. Thank you. Fakaaʻu ʻa e taʻekakato. ʻOsi lava taua he pongipongi ni. ʻIo. Mālō.